Peb ua tib neeg nyob ces paub hnub no xwb tsis paub tag kis os. Tej zaum hnub no koj zoo zoo, koj xav hais tias koj yuav zoo li ntawd mus ib sim neej, tab sis mas twb tsis paub hais tias xyov tag kis koj yuav zoo li cas. Tej zaum tag kis koj tseem txom nyem tshaj kuv, koj tseem phem dab tuag tshaj kuv los yeej muaj thiab. Es hnub no koj tsis txhob tsim txom kuv kom txaus txaus. Txawm hais tias kuv txoj hmoo tsis muaj, txoj hmoo tsis zoo, es kuv poob rau txoj kev txom nyem li no, kuv zoo li no los kuv twb tsis tshuav koj nqi, es koj txhob tsim txom kom kuv tu siab txaus txaus mog. Txawm koj tsim txom kuv tu siab npaum li cas, koj yuav ua mob kuv npaum li twg los kuv ua tus zam txim tag nrho, kuv tsis cem tsis foom koj los koj tsim txom kuv txhua yam koj ua, nws muaj lub ntuj muaj lub teb nws yeej pom. Ces ib tsam ib hnub twg lub ntuj ho tis txoj kev npam tis txoj kev khaum los poob rau koj, thaum ntawd koj ho poob rau kuv txoj kev no, koj ho tau kuv lub neej, koj ho tau txoj kev txom li no mus ib sim ces koj yuav uv tsis taus li kuv os mog. Thaum ntawd koj ho raug lwm tus caij tsub, thaum ntawd koj ho raug lwm tus thuam, koj ho raug lwm tus tsim txom koj ib yam li qhov koj tsim txom kuv. Ces thaum ntawd koj xav txog los lig lawm, koj yuav tig tsis tau rov qab os mog. Kuv ces txawm hnub no koj yuav tsim txom kuv npaum li cas, koj yuav thuam kuv npaum li twg, koj yuav muab kuv tsim mus rau txoj kev kawg nkaus los kuv yuav tsis cem tsis foom, yuav tsis thuam tsis foom kev npam kev khaum rau koj, tab sis mas nws muaj lub ntuj pom. Ces ib tsam ib hnub twg zoo caij zoo nyoog lub ntuj ho tis los tis txoj kev npam kev khaum rau koj, vim hais tias ntuj nyob qis qis, kev npam nyob ze ze li. Ces hnub twg yog koj tau lawm los koj txhob tu siab, hnub twg yog koj tau lawm los koj kav tsij ua siab ntev uv kom tau nawb mog. Vim hais tias hnub no ib tug tib neeg uas poob rau txoj kev twg txoj kev kawg nkaus ib yam li kuv no, koj twb tseem tsim txom kom nws mob siab txaus nkaus, koj twb tseem tsim txom kom nws tu siab txaus nkaus. Yog hais tias lwm leej lwm tus, yog hais tias tus tib neeg khov kho ces tsis luaj twg, tab sis mas tus twb txom nyem txaus nkaus lawm los koj tseem yuav mus tsim txom thiab. Koj pom luag poob rau lub qhov taub, luag tawm tsis tau, koj tsis pab tsis rub tes, qhov no tsis yog dab tsi, tsis muaj teeb meem. Tab sis mas koj tsis txhob muab luag rub kom luag haj yam poob tob tshaj qub. Koj txawm muab luag rub poob tob tshaj qub los yog txog lub caij lub nyoog uas luag tawm tau ces luag yeej yuav tawm tau los. Tsam ib hnub twg luag tawm tau los es koj ho poob mus rau hauv ces lub qhov taub no nws yuav sau mus tob tshaj ces koj yuav haj yam tawm tsis tau. Txoj kev npam kev khaum ces peb yuav tsis ntsia tsis pom, tab sis mas nws yeej yuav muaj tseeb nawb mog. Es tsis txhob tsim txom tus tib neeg nyob rau txoj kev Ntawm no kuv yog Paj Muaj Moo Ham, kuv tus kheej kuv tab tom muaj tus mob hais tias caws teg caws taw na yom, ces kuv mob rau ntawm kuv ob sab qau taw. Kuv twb mob tau li peb lub xyoos no lawm, kuv mus tsis tau. Ib zaug no kuv siv tus tshuaj no tau li ob lub hlis ntau, ze rau peb lub hlis no, kuv kuj pib mus tau tuaj, kuv kuj siv pas, kuv kuj mus tau raws li qhov uas kuv tau tso tawm rau hauv fev. Ces yog li ntawd kuv tus kheej kuv muaj tus mob li no, kuv mob hnyav kawg nkaus, kuv siv kuv twb zoo tau li no lawm. Yog hais tias koj muaj tus mob zoo li kuv thiab, thov caw koj los nrog kuv siv ua ke tau. Ntawm no nws yog ib tug tshuaj zoo heev, yog koj siv tau rau ntawm koj tus kheej lawm nws yuav pab tau rau koj. Tsis tas li ntawd nws tsis yog pab rau koj kho kab mob kev nkeeg xwb, nws tseem yog ib txoj kev lag luam uas zoo heev rau koj, tseem pab tau koj rau sab kev nyiaj txiag, tsis tas yuav poob peev, tsis tas yuav nqis peev uas koj mus ua lag luam tau. Tsuas yog hais tias koj yuav tus tshuaj no los siv, siv zoo rau koj tus kheej, siv zoo rau koj tsev neeg lawm, thaum tib neeg zej zog lawv pom koj zoo lawm lawv yeej yuav los nrog koj yuav, yuav los nrog koj haus, ces koj tau ib txoj kev lag luam uas nws tsis poob peev, tsis tas yuav nqis peev los koj yeej ua tau, tsis tas koj yuav rub khoom ntau ntau los rau hauv tsev los koj yeej tau. Yog ib txoj kev koj muaj tus kab mob xws li mob pob qij txha, mob tua teg tua taw, mob caws teg caws taw, mob ntsws qhuav, mob ntshav siab, mob ntshav qab zib, mob kho noj ntshav, mob ko taw vwm, mob tsev tub, mob tsev me nyuam, uas yog cov mob tsev tub uas hais tias twb tsiam rau oo thwv lawm los nws yeej kho tau tag nrho hauv tib si. Yog koj muaj tus kab mob xws li hais, thov caw koj los nrog kuv siv tus tshuaj ntawm no. Tus tshuaj ntawm no nws muaj peev xwm yuav pab tau rau koj, dhau los ntawm qhov uas nws yuav pab kho kab mob hauv koj lub cev, nws tseem muaj peev xwm yuav ua tau rau koj ceeb laus. Yog koj siv tus tshuaj no lawm, nws yuav ua rau koj lub ntsej muag dawb mog rov qab hluas tuaj, los yog hais tias nws yuav ua rau koj cov kab laug kab txoos ntawm koj lub ntsej muag ploj tas mus, ua rau koj rov qab hluas tuaj. Nws tseem muaj peev xwm kho tau koj cov roj ntsha nyob rau hauv koj lub cev rov qab muaj zog thiab rov qab hluas tuaj. Yog hais tias koj xav tau, hu tau rau kuv tus xov tooj thiab tus Facebook uas kuv tso ntawm no. Kuv zoo siab tos txais thiab yuav teb koj txhua lub sij hawm. Cov tshuaj no zoo tiag tiag na. Nyob ntawm nej li cas, ntawm kuv mas cov yus muab siv rau hais tias yus lub cuab theej ua ntej na, yus siv rau yus cuab theej ua ntej ces zoo tiag tiag. Ces tam sim no muaj cov uas neej tsa, yog yuav tham txog rau cov neej tsa, cov neej tsa ho siv zoo lawm thiab ces cov neej tsa ho tham mus ib tug tham txog ib tug, tus tham txog tus ces no ces yus ces naj tshuaj ua peb xum tshuaj peb xum tshuaj na cov phooj ywg na. Cov tshuaj ni mas zoo tiag tiag no, cov no mas ua li hais uas yog kua muaj tsuas na, cov tshuaj no muaj kua muaj tsuas cawm tib neeg lawm tiag tiag li. Kuv ua tsaug rau koj cov tshuaj no uas muaj zog kawg li, muaj tseeb li koj hais. Tsis ntev saum no kuv yuav qhia hauv peb lub xav, hauv peb lub pas tsav faj no thiab. Kuv yuav mus hauv tsev ib xeeb mus qhia cov muaj mob loj loj lawv kho tsis tau kho nyuab nyuab ntawd kom lawv paub. Koj cov tshuaj no yuav muaj neeg yuav coob nyob rau peb lub teem Laiv Tsau no thiab. Kuv yog ib tug ntseeg, kuv yuav mus qhia rau peb lub tuam tsev kom cov muaj mob lawv paub yuav koj cov tshuaj no coj mus pab rau sawv daws lub neej. Ua koj tsaug kawg nkaus li. Nws muaj peev xwm pab kho tau tshaj li 200 yam kab mob lossis muab los hais tias kho tau txhua txhua yam kab mob ntawm peb Hmoob lub neej los kuj yog thiab.